totalmente gamer. ¿Por qué? Porque es un teclado que, como es tan reducido, para trabajar es bastante engorroso, es bastante complicado. Si usted está acostumbrado a escribir, a hacer cositas pues en el computador, editar textos, este teclado no es para usted. Se los digo una vez porque yo trabajo editando textos, archivos, y al ser tan reducido es muy maluco trabajar, es muy maluco. Entonces realmente esto es un teclado gamer para utilizarlo con las flechitas, utilizar las flechitas aquí, movernos, tin, funciones muy sencillas y ya. Viene configurado americano, o sea, no trae la letra ñ. Entonces ese es otro problema, porque toca utilizar la tecla función para descubrir ciertas teclas que nosotros, ciertos caracteres que nosotros utilizamos en español que no están configurados en el teclado. O sea,